Khul Ngakpa Hatpada CHENNABA Police Personnel Shing Thabak Tagi Terminate Tou AMASUNG Phajinkhiba Khul Ngakpa Thadorak HAIBA YAONA TONGANBA demand KAYADA Coordinating Committee on Manipur Integrity COCOMI MITYENG MAKHA Young Future Organization AMASUNG Indigenous Peoples Association of KANGLEIPAK SHILLAGA LANGTHABAL MANTRIKHONG AWANG LEIKAI Community Hallda WAKAT MIEPHAM AMA CHATHAKHRE WAKAT MIEPHAM ADUDA SARUK YAKHIBI YANSEMBAM ONGBI SUNIBELA KOBI MAIRAPAIBI AMAN HAI LAMDAM ASIGI Khul Ngakpa Singgi MATHAKTA Manipur Police Commando Personnel Singna CHATHARAKLIBA THOWONG Sing asi akan mongda kandem tawi Khul Ngakpa Sing asi thoklam drabadi ngasi aikoina leiriba Manipur asi leiramdabasu yai State Police na yeknaba singda puthokadaba mapangal adu I maselgi marakta fudorokpa asi laibak thibani Khul Ngakpa soklakpada lamdam asigi mama oibi singna kaidongnungda tumina leiroi lengaki luchingba singna su fam konduna tumina leisenbagi mahutta ima leibak na hena luna khanbagi matam adu yaure haina su mahakna makhatana fongdokhi ngasigi wakat mifam aduda Khul Ngakpa HATPADA CHENNABA Police Commando Thabak Tagi Lokthok'u Khul Ngakpa HATPA yaningde Phajinkhiba Khul Ngakpa Sing khudakta thadokadabani Khul Ngakpa phaba yaningde matik chadaba luchingba lokthokadabani Thoubal District SP Churachandpurda natraga Kangpokpida transfer tawgadabani amadi Kangleipak Pumbadagi Afspa 1958 Lokthok'u haina iba placard kya sizinakhi Maira Paibi ama oina lakai da leriba Maira Paibi oina Khul Ngakpa phaba Khul Ngakpa isajingna lai su tamdana doctor oigadaba engineer oigadaba IS oigadaba dubu ima lebak kandaba yade haiduna phamungda nungaina tumdana lai su padana hauba chadana leigadaba do kang chiktana ayingba marak sida leibajide state police na akoi pangan kalle hadu jeknaba jingdadi moigi mapangan phutokpa ngamdana akoi Khul Ngakpa jingna onjamde tasengna yaningde tawbiganu India government ga state government ga manaraga lalibajina kanano chumijina kanano habduna political dialogue tawbiu political dialogue natana karimta sanaba yaro UNO da lairibajiju table amata da phaminaraga kanana chumiba kanana laliba habagi wafam khanabagi ngasigi pithibijida lairibani adubu nongmaina waresan purakpadi yaro nongmaina waresan purakpa taragadi akhoju karino tawba yare sarkar akhoju karino tawba yare habadu khanbiu